Sheldon, spadła. Cóż za piękne, sierpniowe popołudnie. Idealne wręcz, aby zrobić pizzochę. Słuchajcie, wszyscy na pewno znacie sławną na całą Polskę piosenkę o śląskiej zupie wodzionce. Okazało się, że istnieje też śląski szlagier o pizzy. Pizza, pizza, pizza to jest to. Pizza margarita każdy zna. I dzisiaj właśnie zrobimy sobie pizzę, ale nie byle jaką pizzę, bo pizzę śląską. Długo się zastanawiałem, co na takiej śląskiej pizzy powinno się znaleźć. Przyszedł mi na myśl na przykład krupniok, to jest taka pizza, która jest podawana w wielu restauracjach na Śląsku, ale stwierdziłem, że to by było za banalne, zbyt plebejskie. Weźmiemy się za ten temat troszkę inaczej. Będzie potrzebna miska, mąka, drożdże, profesjonalne narzędzie miernicze, czyli szklanka. Na oko umarł hop w szpitalu i dlatego proporcje robimy na oko. Potrzebujemy pół kilo jakiejś spoko mąki. Cukier. Około 300 ml ciepłej, ale nie wrzącej wody. 1 łyżeczka cukru oraz około 5 gramów suszonych drożdży. 1 i przeszło pół łyżeczki. To musi nam się fajnie rozpuścić. Do ciasta, żeby zrobić tutaj troszkę aspektu żurowego, rozcieram garść majeranku. A żeby dodać takiej trochę żurowej czosnkowości, ale też odrobinę takiej wędzoności, sypię symbolicznie czosnku granulowanego. W 50 około mililitrach ciepłej wody rozpuszczam sobie jeszcze około 2,5 łyżeczki soli. Kiedy drożdże z cukrem nam się rozpuściły, wlewamy je pomału, ugniatając już ciasto. Teraz możemy sobie dodać rozpuszczoną sól, kapeczka oliwy. Ugniatamy dalej. Kończymy z taką fajną kulą. Z powrotem do tamtej miski. Knipsuja fotka na dowód. Teraz do lodówki na dobę i jutro wracamy do tego tematu. Idę sprzątać ten lyjant. Widzimy się jutro. Jesteśmy. Doba minęła. Ciasto urosło. Powiem wam, że i tak trochę siadło, bo w nocy aż już wyciskało się przez tą folię. Odkryjemy je teraz. Fajne. Teraz jeszcze je tutaj zostawię na jakąś godzinę, żeby sobie w temperaturze takiej, bo lodówka mocno mrozi, pokojowej jeszcze trochę, prawda, wybrzmiało i będzie super. Łoblikom z opaska i jadymy. Słuchajcie, co w tej naszej śląskiej pizzy się znajdzie? Po pierwsze, pierwsza kontrowersja, pizza będzie bez sera. Żaden ser nie pasował mi, żeby był stricte śląski, oprócz Hauskejzy, która zabiłaby cały smak wszystkich składników i nadała wspaniały smak starych skarpet. Słuchajcie, podstawą pizzy nie będzie sos pomidorowy, tylko sos musztardowo-miodowy, który zaraz zrobimy z musztardy, lekko pikantnej, miodu, do tego sól, pieprz. To jest takie nawiązanie do rolady, która wiadomo jest płatem mięsa wołowego posmarowanego musztardą, ale sama musztarda byłaby zbyt wyrazista, także zrobimy taki sos musztardowo-miodowy. Z części głównych mięsnych na pizzy będzie mięso wołowe, takie jak na rolady, tutaj około 260 gram. To trochę rozbiję, podzielę na mniejsze części, podsmażę, uduszę i położę na pizzy. Będzie pokrojona w plasterki fajna kiełbasa i będzie cebula i ogórki kiszone. Najdłużej oczywiście ze wszystkiego będzie trwało uduszenie tego mięsa, także za nie biorę się pierwsze. Teraz wytniemy z niego, co tu nam się nie podoba, chociaż z tego co widzę, mięso jest fajne, czyste. Sheldon, no ci godą. Pokroję je sobie. Coś takiego wystarczy. One się oczywiście przy smażeniu jeszcze skurczą. Teraz posolimy. Pieprz. I na patelnię. Trochę fajnej oliwy.
Obsmażam je tylko trochę z jednej, potem z drugiej strony. Nie za bardzo, bo trzeba pamiętać o tym, że będą się potem w piekarniku piekły jeszcze z pizzą. Zalewamy niezbyt wielką ilością wody. Z 3 kuleczki ziela. Z 2 bobkowe listki. No, myślę, że na takie małe kawałki godzina powinna wystarczyć. Mięsko się dusi i my pokroimy sobie kiełbaskę. Miała być szlachetna, no i faktycznie woń trzeba skosztować, bo kim bym był. Szapoba. Kroimy w cienkie takie dość kawałki. Tyle na razie wystarczy. Teraz musimy spróbować ogóra. Bardzo dobre. Dobrze, na razie wystarczy. Cebula! Zaraz by da ślimtą. Tak jak do rolady. O! O ludzie. Teraz zrobimy sos. Bez kozery walimy całą musztardę z 2 duże łyżki miodu. Jak chcecie ten miód jeszcze używać, to nie używajcie tej samej łyżki i do musztardy, i do miodu. Troszkę soli, troszkę korzyni, kapeczka oliwy. Mieszamy, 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 mieszamy. I oto będzie baza naszej pizzy. Słuchajcie, ciasto jeszcze zwiększyło swoją objętość. Możemy wyciągać. Podsypię sobie lekko blat mąką. Jeszcze trochę pozagniatać. Podzielimy je sobie, bo jest trochę za dużo jak na jedną pizzę. Tyle ujmiemy. W tym momencie odpalam sobie już też piekarnik. Teraz będziemy rozciągać nasze ciasto. Nie wiem, po co ja się męczę. To ciasto można by tak rozciągać jeszcze oczywiście do całej powierzchni tego papieru. To już zależy od tego, jak kto chce mieć je grube. To niech sobie tu leży. Tu mam tą uduszoną wołowinę. Ją sobie ciacham na takie małe kawałeczki. Dobra, zamiana stron. Szmarujemy tym naszym sosem. Nie oszczędzamy, bo pamiętajcie, nie będzie sera. Dobra, prawie do rantów. Nie ma bidy. Nasze mięsko. Parę plastrów kiełbasy. Parę plasterków ogórka. Troszkę cebuli. Trochę sosu takiego pieczeniowego, jak do niedzielnego obiadu. Wymieszane troszkę z tym, co się wytopiło z tej wołowiny. Wołowina, kiełbasa, ogórek, cebula, miodowo-musztardowa baza i zobaczymy, co z tego będzie. A, gorkie! Słuchajcie, akurat pięknie pada mi na nią zachodzące słońce. Mały, prawda, kawałeczek. To mi się troszkę przerwał ten jeden kawałek. Czuć musztardę, czuć miód. Cebulka, kiełbaska. Jest dobrze. Ciasto jest fajne, bo nie jest grube, ale jednocześnie sztywne, nie opada. Jest przyrumienione, niespalone. Kwaśność z kiszonego, tak jakbym jadł śląską roladę. Nie ma co. Żna się następny kącek. I faktycznie ze składnikami, które znajdują się w śląskiej kuchni, a nie tam z białą kiełbasą i z chrzanem. Joleca dali maszkecić. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Zostawcie mi tam tego do wierchu albo na dół. Czuję dobrze Ślązok.